Арҭ нохоржы, арҭ мутун, короче, атҟарес. Եկալ բարբեբի։ Усхол Гәыҵиа-Кианова, чхьын дидас ибыжьуп. Варе, тҟаре, соре. Тҟаре. Ауре, ауре. Варе, нападстанциа ре так. Ертуема денамենчкун инарегуи ишуде. Fiziksel tedavi merkezi olarak kullanılmış. Ne kadar yıldan bahsediyoruz? Burasının, yani bu binanın ilk yapımının, Идегинте язгудес. Неужели вабзир бамутун? Yapı malzemeleri arasında İmparator Konstantin'e ait tablosu yer alıyor. Yani İmparator Konstantin döneminde bu yapının inşasının başladığını, uzun bir dönem kullanıldığını. Так, дугуртин уангасева. Şu aure var, kota var şu. Var. Şurada sütunlar var. 500 deprem efendim. Yıkılmış bir sütun. Bir deprem. Ana 500 deprem, çeşitli. Так, мамцховрен тхоё. Нура мамцховрен тхоё. Вообще намишре угар. Аборџьа буйоре. Ამხარის იყო თამაზის. არა, მარცხენა მხარეს. მარცხენა მხარეს. არ არის არც სხვა არა. მარაფილი ტყეა, короче. ნურა მამიშუდე ორ დას უღათმა ვაფშე თუგდას. ოსტანცია მა ვაფშე. მამიშე და ცხოვრენანო? მამიშე მანქანაინორე. Çok teşekkür ederiz. Hemen hocam size dönelim. ახლოებით დამსახის წინ იყო. Bu yapı burada Konstantin döneminde. Გომხორს გურჯის დიდა ხოზმა თაგაო მანდარინერე დო ფეი ხოიფრე, короче. ანუ ტყასიდან იყო ჭიშკარი, მამო. ათე ხუდეგე, короче, თე ტერიტორიები გებათრა ბუგაში ამარვია თაქ სურგარენ ჭიშკარს ორწყე კუდეს მუთუნ ორწყექსო. აბა ინჭარე თე. ეთუ იშო ვარებო თაქ ვორეთ სურგარე, მარა მიშ ჭიშკარი თაქ ვიდრე თექ თეშინო. ამარვე ხოლო ათაქ შუკა ჯგუა. Mezarlar daha Охренеть, брат. Всё, лес, везде лес. Это же сплошной лес меус, короче. Зрис ваурексо орекет. Всё, затишье куя. Bir mezar yapılıyor ve daha sonra insanlar bu bölgeye bir dua yapıyorlar ve dua armağan ediyorlar. Böyle kutsal bir მინა ტყეა, ღობეებია, აყრე ღობეებია, ნასახლარები, ეგერ სახლი დგას შიგნით ტყეში. დაიქნება თეა კაიგა. წედენენ თაქ მუსაკეთენდე ჩქის. თიშგუშე ეჭოფეს ზოგადეთი. ო. ჩქინ ხოლო влასტი დოჭყუდველ საქართველოში. არძა არტო. აბზირ დაჟე ვემეფხუათ სოვორექინ, корочე, თიჯუგა მდგომარეობა რე. ასე სასაფლაოს. ო, ათე ზაბორით ეგება. ო, რკინა ზაბორით, ხო, ალბათ. აქ მანქანია ცხოვრენდეს. აქანია, რაღაცა ჩანს სახლი. ვერაფერს ვერ ხედავ.